I'm not angry, I'm hurt. I feel like Joseph, whose brothers actually threw him in the pit. And they ended up selling him because I've been working with my colleagues and we've been working very well. But for my colleagues to turn on me the way they turned on me, that's beyond me. Bakwantsasana bafike bengaphungisanga ngethiwa beyoqhuba uqoqo kwikhaya lalowo ungusekela mkomishina lamapolisa onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya nalapho bathathe i-laptop ne-cellphones. Banikwede kube intsimbi yesihlanu abafundi base-40 kuba baphume baphele kule dyunivesithi ngelixa uqikelelwa ngaphaya kwe-250 million ukuya kwi-500 million yeerandi umonakalo odalwe ngumlilo kwizakhiwo. Nobhala jikelele we-ANC ufikile mbalula uchazo ngasekhoyo unozakuzaku uMzantsi Afrika uNathi Mthethwa njengegorha elalwela inkululeko ukuthethe oku ngethiwa betyelele ekhayeni lakwaMthethwa namhlanje. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Abakwantsasana bafike bengabhungisanga ngethiwa beyoqhuba uqoqo kwikhaya lalowo ungusekela mkomishinala wamapolisa onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya eCenturion eBiduli nalapho bathathe i-laptop ne-cellphones. Lo kaSibiya woyanyaniswa nezityholo zorhwaphilizo nongenelelo olugwenxa kumsebenzi wamapolisa. uNjengele Sibiya utyhola umkomishinala wamapolisa kazwelonke uNjengele Fani Masimula ngokumncatsha ukanti lo kaSibiya umile kwelokuba akukho nto igwenxa ayenzileyo kwaye uza kuziphendulela phambi kwekomishoni yophando kaJaji Madlanga. Abakwantsasana kuthiwa bafike bengabhungisanga phambi kokuba kuphume ikhwezi ngale ntsasa bayoqhuba uqoqo kwikhaya likaNjengele Shadrack Sibiya ongusekela mkomishinala wamapolisa onqunyanyisiweyo. Lo kaSibiya wayanyaniswa nezityholo zorhwaphilizo, unaniselwano ngemali nongenelelo olugwenxa kumsebenzi wamapolisa. If, let's say, they are planning to come and arrest me, I've got a lawyer. They must tell him to come hand me over. Or, if they come to arrest me, let them not come at 3 o'clock in the early hours of the morning so that someone can shoot me and kill me and say he was reaching out for a gun, so we took him down. What I'm asking is that let it be done in a fair way. uNjengele Shadrack Sibiya uthi uzibona engatshiwe ngulowo ungumkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masemula. I'm not angry, I'm hurt. I feel like Joseph, whose brothers actually threw him in the pit. And they ended up selling him because I've been working with my colleagues and we've been working very well. But for my colleagues to turn on me the way they turned on me, that's beyond me. So you're saying Masemola betrayed you? Are you saying who betrayed you? Because already my colleagues betrayed me. Who betrayed you? Including him. Igama lakhe libe ngundaba-mlonyeni ke nakwikomishoni kaJaji Madlanga ephanda izenzo ezigwenxa kwinkonzo yesipolisa nakwinkqubo yobulungisa kweli emva kokuba wathi waqhaqha amabholo uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Lo kaSibiya uthi uzibona engakhuselekanga kwaye ubomi bakhe busasichengeni. I've been served with a notice to appear before a disciplinary hearing. I'm also preparing documentation for Madlanga. As you can see, the whole exercise is just meant to confuse me and to keep me under pressure. I'm under siege, yes, and my life is in danger and that of my family. There are cars coming up and down here with false registration numbers. And now the media is here and my place is being exposed. But the bottom line is that I just want to say, now the gadget has been taken as well. And then when I am preparing myself to participate like all others who participated before me. Kusenjalo, kwangale ntsasa ibutho elikhethekileyo lophando i-SIU lenze uqoqo ze lathimba impahla kuquka neemoto zikanokutsho kwikhaya likaHangwani Maumela nobandakanyeka kwibholo lobuqhophololo norhwaphilizo oluxabisa izigidi ngezigidi zerandi kwisibhedlele saseThembisa. As the SIU, we can confirm that today, together with members from SAPS, we had an operation in Sandton. The operation is linked to Thembisa investigation. But however,
we are not able to say much at this stage, simply because there are some legal processes that needs to be finalized. Ukanti i-SIU khange ifune ukudandalazisa zonke iinkcukacha ngelithi kusekho amasolotya omthetho ewaqoshelisayo phambi kokuba ithi thaca yonke inkqulethu ngolu qoqo iliqhubayo. Kusenjalo inhloko yabasebenzi kwi-ofisi yomphathiswa wamapolisa onqunyanyisiweyo uSenzo Mchunu uCedric Nkabinde ubalise ngokugrogriswa kwelungu losapho lwakhe phezulu ngethiwa amapolisa eqoqa ikhaya lakhe. uNkabinde uthi uxhalabile kuba la mapolisa athathe ii-cellphones nee-laptops eziqulathe ubungqina ezazibusebenzisa kwikomishoni yophando kaMadlanga njengoko belungiselela ukuvela kule komishoni. And while we're busy preparing, and our days are about to come, this harassment is starting, this intimidating is starting. Our gadgets now have to be seized. The very same gadgets that contain evidence that we are going to use during Madlanga Commission and ad hoc committee in Parliament. So the question is, the timing is questionable. Isn't it that they want to remove the evidence from our gadgets? Because we've got a very, very valuable evidence that we want to present in the commission and ad hoc committee. Nobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uchaze ongasekhoyo unozakuzaku woMzantsi Afrika uNathi Mthethwa njengegorha elalwela inkululeko. Ukutsho oku ngethuba lotyelelo lwakhe kwikhaya lakwaMthethwa ekunye nekomiti ye-ANC ephondweni. Ngithuba ithetha nonondaba ngaphandle kwikhaya likaNathi Mthethwa namhlanje, unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula umtyibele uMthethwa ngobunkokheli bakhe kwi-ANC. We in the ANC have lost a giant, have lost a great leader of our movement. Leadership is not defined in terms of positions. Your deeds and character define leadership. Ukanti uMbalula uthi bayakwamkela ukuphandwa konobangela wokusweleka kukaMthethwa. We know Nathi. We know what he is capable of. So we don't want to dwell on speculations. But we are happy that investigations are ongoing, and they will take our cue from there. Kusenjalo, olunye usapho lakwaMthethwa belubambe umthandazo eFrance nanjengoko belungiselela ukubuyiselwa kweli komzimba kaNathi Mthethwa. We were granted access to the room just to witness his last views. Waleke ngelithi bachulumancile kukunikwa ithuba lokuba benze oko kufanelekileyo belusapho. This is part of who we are, and we can't lay him to rest without going through this process. It's very crucial and it's very sacred to our people. Umthethwa uza kunqatywa ngecawa, ukanti iqela le-ANC ye-KZN libambe inkonzo yesikhumbuzo sithetha nje. Komiti yemicimbi yesebe lenkonzo zoluleko ihambele iziko lezoluleko lase-St Albans eGqeberha eMpuma Koloni kutyelelo lokuqwalisela imeko yeentolongo kazwelonke. Amagosa elisebe ahlole imeko zeliziko ukusuka kwintlalo, iinkqubo zoluleko kwanolawulo lwendawo. Umkomishinala wesebe lezoluleko uvakalise ukungaxoli ngemeko yeziko lase-St Albans. Well, the certificate that we have at the kitchen is a certificate that we obviously get issued out by the municipality. The health inspectors do come and inspect. The concern of the portfolio committee is the regularity of the inspections. How many inspections do take place, how many inspections do happen. That's what we need to improve on.
And it's a valid concern because obviously food handling is regulated and it can actually, end up with a disaster. I mean, we are housing more than 5,000 offenders here at St. Albans, and imagine if any of them, get sick, and how will that affect the operations of the center? The other issues that are raised or questions that are raised, they actually point to areas of improvement. For instance, we are just from the bakery. We have only one oven working. There are actually 4 ovens. Now, the report that we're getting is that the ovens were fixed actually. Last month they broke, down again. So the issue is now we need to find out why do the ovens keep on breaking up and improve on that. Amabanjwa ayiqhwabela izandla inkqubo yoluleko ayifumanayo kweli ziko. Lo msebenzi siwenzayo apha ngumsebenzi obalulekileyo kakhulu ezimpilweni zethu ngaphakathi nangaphandle ejele. Ndiyabulela i-St. Albans ngokundithatha kwayo ndalapha phantsi kwayo ngoba ndingene apha ndingazinto ngawuthunga ndingazi kwa umatshini bunyathelwa njani na. Kodwa koomama nootata abaye ndaphantsi kwabo ukufika kwam apha baye bandithatha bandibeka kule ndawo yokuthunga impahla bandifundisa nosika impahla. Ngoku apho ndisebenza khona ndisebenza ngapha kwela cala sekhathini. Umsebenzi wona umhle kakhulu and sisebenzisana kakuhle nee-members zethu ezisiphetheyo. Akukabi khona osikhala ngayo. Ngelixa kwavakalise ukuba nomdla wokusebenzisa izakhono athe azifunda eluvalelweni naxa sele ephumile entolongweni, atsho ebongoza urhulumente okokuba awanike inkxaso xa ephuma ekuvalelweni. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula uvele phambi kwekomiti yesikhawu epalamente ukuphendula kwimibuzo ephathelene nezityholo zezenzo ezigwenxa esipoliseni nakwinkqubo yobulungisa kweli. Ezi zityholo zathi zenziwa ngumkomishinala wamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. OkaMasimula uthe amapolisa phantsi koxinzelelo njengoko uluntu luthembele kuwo, utsho echaza ubume bebutho lesipolisa kweli loMzantsi Afrika. Ephendula kwikomiti yesikhawu epalamente uGeneral Fani Masemula udandalazise ukungabi lula kokwenza umsebenzi owubekelweyo njengepolisa loMzantsi Afrika. Utsho isithi kubakho oobholela ecaleni abokha amayelenqe emihla le kwilinge lokukhiqa esikhundleni ukuze benze unothanda olwaphulomthetho. It's not a calling that you are there, you are focusing on solely fighting crime. You are fighting crime, but you are also distracted on the sides. There is many plans day and night that are being concocted on how can we get rid of him. They have got ulterior motives, and if they can't get what they want, they'll always keep planning. If a plan fails, they'll go for plan B, so it continues. Uqhube ngelithi ngoFebruwari walonyaka waluma indlebe umongameli weli uCyril Ramaphosa malunga nokuchithwa ngesaquphe kweqela eliphanda izenzo zokubulawa kosopolitiki. And I spoke to the president on the 1st of February 2025. And during that meeting, I mentioned the minister's directive to disband such a successful team, and the president told me that he would speak to the minister. Uyisonge ngelithi kungenzeka okokubana ngoku imikhambathi yolwaphulomthetho ivubela iyelenqe lokumsusa. Ukwathe imigulukudu ayikhathalelanga namnye umthetho weli, koko yenza unothanda owonelisa yona. Abafundi e-Fort Hare eMpuma Koloni bayawukhaba umyalelo weliziko mfundo wokuba baphume baphele kulo emva koqhankqalazo nobelukhatshwa ludushe. Eliziko linike abafundi de kube intsimbi yesihlanu namhlanje kuba balufulathele zizakhiwo eziliqela ezintunyekwe ngomlilo kweliziko kwaye icandelo kweliziko mfundo elijongene nezakhiwo liqikelela umonakalo walo mlilo ubalelwa phakathi kwe-250 million ukuya kwi-500 million zerandi kwaye kungathabatha iminyaka emibini ukulungisa lo monakalo. Seluqalisiwe nephulo lokucoca kwidyunivesithi yaseFort Hare kwikhampasi esedikeni nanjengoko uqhankqalazo lwabafundi lungene kusuku lwesine namhlanje
nto leyo ibangele ukuba abafundi bantumeke ngomlilo ezinye zezakhiwo zale dyunivesithi. Inqununu yale dyunivesithi ngokuhlwa izolo ikhuphe ingxelo nebongoza abafundi ukuba bazishiye zikhalibhungane indawo zokuhlala abafundi. As student leaders and students, we really don't welcome this. Firstly, the communication is from the Vice-Chancellor, whom we regard as illegitimate here in this institution. His term that was extended unlawfully. The students are calling for him to go. The only letter that we expect from him is a resignation letter. Omnye wabafundi uthi bayaphika ukuba banento yokwenza nokuntunyekwa kwezakhiwo kweli ziko ngomlilo, kwaye bathi esi siganeko ayisosokuqala sokuba kutyholwe abafundi. So it can't be that the institution says it cares about students. We know that the institution doesn't care about students. And with regard to the eviction letter, we do not welcome it. We are challenging it in court. The lawyers are busy preparing to go and interdict it. Kusenjalo idyunivesithi iyalele abafundi ukuba kufuneka babe ngaphaya kwamasango ayo ingekabethi intsimbi yesihlanu namhlanje. I'm so emotional because right now we don't even have money to go home. And even at home, they don't have money, you know. My mother is so poor, like she can't afford to take care of me. And now since that I am depending on NSFAS and there's no money for me to go home, and I ended up taking a loan, imagine. The management of the university have ran away. They are not willing to engage in any platform. We have tried numerous attempts to try to put them to table to discuss such challenges, but up to no luck. Because we want this Vice-Chancellor out of this institution so that we can reclaim the dignity of this institution, which is why we've made this clarion call that at least the minister must act so that this Vice-Chancellor be removed, this council of this institution be started afresh. Umonakalo kule dyunivesithi ubalelwa kwihafu yebhiliyoni yeeranti, kwaye iyunivesithi ithi kungathatha iminyaka emibini ukulungisa lo monakalo. Iqela leBafana Bafana liqulela ligangatha ngelungiselela imidlalo yalo emibini eseleyo kuGroup C yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yonyaka ozayo. Eli qela likaHugo Bruce liqobisana nabamelwane iZimbabwe ngentsimbi yesithandathu ngokuhlwa kwangomso. Kwibali Moses Mabhide eThekwini. Iqela leBafana Bafana kunyanzelekile liyiphumelele yomibini imidlalo yalo eseleyo ukuba lifuna ukuya kwindebe yehlabathi yonyaka ozayo. Eli qela lasekhaya liqetshwe lingophiyo emva kokufumana isohlwayo sokuthathelwa amanqaku amathathu yiFIFA kulandela ukudlalisa kwalo uTebogo Mokoena ekwangamelanga adlale kumdlalo wabo neLesotho. Kungoku nje lamakhwenkwe kaHugo Bruce ahleli kwindawo yesibini kuGroup C elandela iBenin ekwindawo yokuqala. La maqela omabini ana 14 points. Umehluko nje ukuba iBenin ina-goal difference ebhetele kuneBafana Bafana. Eli qela lasekhaya liqulela ligangatha ke kwaye kufuneka lizenzele lula ngokuthi liyiphumelele le midlalo yalo mibini iseleyo. Ngomso eli qela lasekhaya liqubisana neZimbabwe Moses Mabhida ze ngolwesibini lamkele iRwanda embombela eMpumalanga. Icekwa ke ngoku lileli kulamakhwenkwe kaHugo Bruce ukuba awugqibezele umsebenzi omhle ebesele ewuqalile. Lo mdlalo weBafana Bafana neZimbabwe uyaqala ngentsimbi yesithandathu ngokuhlwa ngomso eMoses Mabhida. Kakhuluke mamqowa ngathi nomamzango ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele kaloku kwidesika yam yemozulu mna igama ndikuthabile intswakazi yabathembu mvanje nantsi imozulu siyavula ke mbukele ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zemozulu mvanje ke kuMzantsi Afrika ngokuba ziyawuphawula noko kuxhabuke kakhulu ke mbukele apha ekhaya kaloku iziganeko zezulu elisibekele mpela kakhulu pha kumbindi nomntlampume eMzantsi Afrika njengapha ephondweni lonke lapha eFreystata mpela pha kumazantsi olaphodo Ficksburg umzekelo kwasekuseni futhi yilongqele ka7 degrees baqhube ngomso beluvala futhi balusonge olwasuku ngamaqondo okutshisa wabaphezulu ka26 degrees kanti ke wena mbukele ekhaya ngokubanzi amaqondo wakho phansi naphezulu ngelokuqala kaloku iphondo kupha bethuna ke kwela phondo laphaya
empuma koloni impela ke mzuthu lapha ekhaya kaloku kumazantsi ke futhi nentshona yelapho njapha kumazantsi futhi kohafu ekuseni qaba ngamafu impela ngenxa yakhe kaloku la 8 degrees kanti baqhuba lapha imonti futhi emndazeni ekuseni futhi kusanetha kanti kusibekele yonke la ntsasa kwelaphondo kanti ke benje kwakhona pha ephulweni bethuna futhi ke lase-Freystata elizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika njengamandla pha kuSasolburg kumantla welaphondo futhi kuyaduduma kuyabaneka ekuseni ngeshumi nje enesine kanti ke baphila ngolu hlobo kwelaphondo laphaya entshona koloni impela mbukele ekhaya pha futhi ke kwimpuma namazantsi walo futhi George nazo zonke zaziphelekeliseni futhi yiloo ngqele kakhulu phaya nenkwanta ka-13 degrees kanti ke imozulu yenjenje ephondweni laphaya kaloku Northern Cape ngomso bukele ekhaya futhi kumantla welaphondo kokuromani kwasekuseni lishumi nesihlanu wehle njalo futhi naxa ufika pha koKimberley kusanetha kuyabaneka ekuseni kakhulu xa bevuka ngomso kanti baphila kanje ephondweni lapha bukele ekhaya ko-North West impela mzontsulu futhi ke kwintshona namazantsi welaphondo Morulenk kwasekuseni futhi zezomvula nendudumo ku-14 degrees kanti ke ithi imozulu phaya ephondo bukele ekhaya apho sikhoyo kuseRhawutini bethuna mpela phaya kumazantsi nempuma yelaphondo Springs kwasekuseni ngomso ko-11 degrees kuyabaneka nasekuseni futhi kwincam yelaphondo eJohannesburg nasethembisa ngenxa yelashumi nje elekhatshwa sisibini kanti bukele ekhaya xa unyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi ke laseLimpopo phela pha kumazantsi welaphondo bila ekuseni ko-15 degrees napha kwintshona futhi kothabazimbi zezondudumo nje yonke la ntsasa sehle njalo ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga mpela pha futhi ke kwimpuma embombela kwasekuseni lelo shumi nesithandathu ngokufuna nqoke phofu napha kosikhukhuza futhi ngamafu mpela ka-18 degrees vuma ekhaya ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya kaloku bethuna ekhaya KwaZulu Natal impela pha futhi kwintshona yelaphondo Newcastle ekuseni futhi ngamafu kakhulu lapha ko-Vryheid ekuseni ngo-13 degrees kanti bayayivala imini ngo-30 ofubule kamandi mna ke ndikuthanda kangajwale miyoli kamnandi mawethu.